Ассаламу алейкум, багъалы къарнашларым, кюнюгюз ашхы болсун, хурметли эгечлерим. Бюгюн 6-чы август, 2026-чы джылды. Сизге, подписчиклеге, къараучулагъа, комментарий джазгъанлагъа бир тилегим болгъанды да, айыб этмегиз, мени ючюн бир джунчуулу зат келтирдим эсем да, сизге уллу тилегим барды, аны бир айтайым. Мен Темирболатланы Салихма, Хурзук элденме, Къарча улу Борисбийни джашыма. Къарнашларым, эгечлерим, сизге тилерим, меннге комментарий джаза тебиресегиз, особенно эгечлерибизге айтабыз, джазарыгъызны аллы бла страницаларыгъызны бир джабыгъыз. Картларыгъызны салыб, ол Сати Къонуш деген группада Хубийлагъа джазылгъан Спидинфо зат, талай аман зат айталла. Меннге киши къарамазча этебиз дегенликлери. Къачхы чибинлеча артлары болур заман болгъанды да, я уллу Аллах, сен болуш. Энди болгъан хылымылы затны этиб баралла. Къызланы затны, картларын салыб, тюрлю затла этелле бюгюнлю. Мен да сразу кёрмей тургъанма. Мадарыгъыз бар эсе, страницаларыгъызны джабыгъыз. Комментарий джазарыгъызны аллында. Комментарий джазмасагъыз да хата джокъду. Къарасагъыз, бир-биригизге кёргюзтсегиз болду. Ну, бир джаны бла юлгюге иги болгъанды, джаныгъыз къыйналса да, быланы ким болгъанларын билирча, экинчи, Таваннуден не кётюргенле, байракъчыла кимле болгъанларын билирча, кимле сирелелле быланы ызларындан, ким чиновникле. Бир кесекден ол чиновниклени да уже ангылагъансыз да кимле болгъанларын, атларын да айтырыкъбыз, тукъумларын да айтырыкъбыз, балаларын да айтырыкъбыз, киши къаллыкъ тюлдю. Поэтому энтда бериуле этерикме, тюнене да джабагъыланы кимле болгъанларын да, бирсикюн да аланы юсюнден да, была къайры бара тургъанларын барын джарашдырыб айтханма, эринмей къарагъыз, бир-биригизге кёргюзтюгюз. Ол Таваннуден не затны кётюрюб айланнганла, уялмагъыз. Бюгюн бир республикада белгили кишиледен бири таууш этиб, билмей кётюрюб айланнганбыз да деб хапар айтды. Умрагъа баргъанбыз деб хапар айта туралла. Керти да деб, мынга деб. Аллах разы болсун аллай акъсакъалларыбызгъа, ангылаб, аны джюреклери къыйналыб, ол бизники болмагъанын айта билген къартларыбызгъа Аллах саулукъ берсин. Джашларыбызгъа да Аллах сый берсин, акъыл берсин, сакъ болугъуз деб аны айтханлыгъымды. Бюгюн энтда этерикме бериуле, эл бла бир зат айтханды, биягъы Байталбашдут бла неме, повышениягъа кетгенле, бир кюлген да бир этербиз, ансы бу кюнледе бир ауур затланы юсюнден сёлешгенбиз да. Аллах сакъласын Къарачайны. Ассаламу алейкум.